Merah. Biru. Kuning. Hijau. Merah muda. Jingga. Ungu. Coklat. Abu-abu. Hitam. Jerapah. Merah. Hijau. Kuning. Merah muda. Biru.
Belajar mengenal nama-nama hewan dengan bahasa Indonesia dan bahasa Spanyol. Ayam betina. Ayam jantan. Sapi. Ikan. Domba. Kuda. Kerbau. Kambing. Bebek. Kelinci. Ayam jantan. Keledai. Banteng. Anjing. Kucing. Jika kalian suka video ini, like, komen, dan bagikan kepada teman-teman kalian ya bro. Dan jangan lupa subscribe juga YouTube Cahya Kids untuk dapat video terbaru dari Cahya Kids.